Breaking news, my people, Lord of Lemon has finally agreed say he don ready to divorce, he don ready to sign the divorce paper. My people, this their matter, no be small thing o. Now, Lord of Lemon say he need to divorce o, he need to sign the paper o, so that him own head go dey okay, because the way he dey see, the way things dey go for inside now, make he no go run kolo, make anything no go happen to am because of Mary. My people, he ready to sign the divorce o. Say since 2023, Mary and the people eye dey him property. He say many things dey wey e be say he use Mary name take buy without we no put him name. Say many things dey wey only Mary name just dey wey he take buy am. My people, before we go continue from here, let me quickly greet all my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is latest Aproko News TV. Please follow this page, like and share our video. Na here una go dey hear am raw as e take land. We no dey do filter here. So as e take come, we go dey bring am come out. My people, Lord of Lemon say he don tire, he don think, make anything no go happen to am. Now his cousin, King Figo, go meet Lemon for house, say, "Paddy, this one wey you dey drag their family name dey come out all the time, dem no like am. Go settle your home or go sign the divorce." So okay, now this time around, he need to go sign the divorce. Ha! Figo say, "Are you sure for wetin be say you dey talk so? Are you sure?" Say, "Yes o," because of him mental health. Say the thing, he no dey get joy at all. The way e be say he dey see himself. Say he need to go sign the divorce paper so that make him get peace. My people, Lord of Lemon don agree to sign the divorce. But the problem, say many things dey wey e be say Mary name, only Mary name just dey wey e be say he use Mary name take buy. So, but he no care. Him brother dey try to let am know say, "Go settle your own, because many things go go down o. You know, Mary no get pikin for you. Court no know that one o. Dem go favour Mary more than you o. I hope you go know wetin be say you wan do." So dey try to let Lemon know say, "Go settle your own, because when e come to divorce, no be wetin you dey talk." You understand me so? So my people, dem dey try make dem be say dem let Lemon know say e no be the way e be say you dey think am, na so e go be. Lemon say no care o, as far as say e go dey okay after the divorce, e no care. If at all say things go wrong, e no just still care. So, because the way Mary take dey for him life, e no know. Lemon, small pikin wey no know medicine, na him dey call am go there, go dey use am dey play. E no know wetin court case be. Lord of Lemon, make I make you understand. Your property wey e be say you dey always dey talk, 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 talk. The more important one when e come to divorce, the more important one na the woman dem go use am favour o. Dem say make you go back to street. And make I make you understand. Make I make you understand. Now, as your age, you start with divorce. Get am for mind say na so e go be o. Just get am for mind say anyone, any woman, when e come your way, you no go use sweet mind take follow am. Your home, as e just still be so, toxic marriage, na so e go just still dey be. Na so e go dey be dey go. Why? Because you don already get that injury for your heart. You don already get that bitterness for your heart. You don already get say all women are the same for your heart. You don already know say your mind, you no dey forgive person. You don already know say to let things go, na one of the biggest crime wey e be say e dey your mind. See, let me tell you, think well before you go do. All this one wey we say sign the divorce, sign the divorce, sign the divorce, sign the divorce, e no easy o. E no easy. See, after God, na government. You understand me? So after God, na government. Anything wey dem talk, dem no dey reappear am. Dem no dey reappear am. If e be 100%, dem fit give you only 30%. For the girl to dey okay, make e no go turn to liability. Forget say pikin dey, pikin no dey. The only thing wey Mary get now, na be just that one combine account and two house. Dem go give you one for that one. You understand me? So e no get another thing. But according to you, you say you get many property wey your name and Mary name dey together. You get the one wey only Mary name dey together. You see, and no be only to divorce and go just go like that o. But how you go take continue your life? How you dey go take continue? Because your character now, your character wey we dey see now, e go hard before woman cope with you. So you need to think wise before you do wetin you be say you wan do, padi. You understand me? So you need to, no where wey dem no dey quarrel. No feel say Mary comot say you no go marry again. So the same na quarrel. The day wey they build marriage, na that day they put quarrel for the center. You understand me? So that is, e take the grace of God for man to manage and tolerate anything concerning marriage. You understand? When you say Mary, Mary, all the time, Mary, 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 you dey say ma. Those days now, I believe say those things dey work o. See, you have to, you have to. You understand? Na you dey inside your marriage. Ehen. Me, I no dey know. Na you dey, na the one wey una bring for us, na we dey talk. My people, make una share this video, make e go round. Mary don already agree. Lemon don already agree. And Mary, the document wey e send to Lemon, since about, let me say, it's going to 2 years now. Dey with Lemon for house, ready to sign the divorce paper. So anything wey be say e wan happen, make e happen. And Lord of Lemon, you say Mary no go get anything for your property. No go do, no go touch those documents. If not, na kirikiri you dey send yourself dey go. As you tamper that document, see, lawyer can, because of wetin you do, will everything to Mary, and you go serve. You go serve for kirikiri, you serve Nigeria government. Mind everything wey you wan do. No let Joy pressure you to do sign the paper. No let Joy pressure you sign the paper. If not, na you go regret am. So my people, na wetin be say e dey go on now, na im be there. Say make I come quickly drop am. God bless you all. Share the video.